Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sitaki sipemeng sessureng ri acara tasawuf versi baca-baca memeng napessu pole ku Lisa Ridwan Channel 65. Mamare panengka manekki nalang disi-dising ajappa-jappang tentunna panengka manekki nalang sehat-sehat tentunna na panengka manekki siruntu sessureng. Jadi untuk sini sessureng-sessurengku engka maneng marengkalinga ku Lisa Ridwan Channel 65, saya ucapkan selamat bergabung. Ya, pura subscribe Lisa Ridwan Channel, saya ucapkan banyak-banyak terima kasih dan tak lupa juga buat para pendatang baru dari Lisa Ridwan Channel. Jangan tak lupa sessureng subscribe Lisa Ridwan Channel, mamareki pada kemana pabbaraka pole Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala, nengka manekki nala disi-dising tentunna na nalaki ajappa-jappang, nengka manekki najajinge telai baca-baca sessureng. Jadi untuk sini sessurengku engka maneng marengkalinga atau menonton ku Lisa Ridwan Channel, aja to tallupa sessureng untuk yang mau jadi donatur di Lisa Ridwan Channel 65 Peduli, jangan lupa kirimkan di nomor rekening yang kamu gunakan, ya, nomor rekening atas nama Lilik Susanti Bank BRI di 48810101365653 7. Jadi pakkoli sessureng di 48810101365653 7. Jadi sini pabbereta sessureng mamare na mabbarakang malebbi-lebbi dalleta sessureng nalaki Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nengka manekki pemeng massumbang ku Lisa Ridwan Channel. Jadi sini sessureng engka maneng marengkalinga ku Lisa Ridwan Channel, pasti mata jari teppe talori Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala sessureng. Nengka najajiki telai baca-baca sessureng, nasaba namuni baca pole tega sessureng ko de'ga teppe talori Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala, de'ga najajiki telai baca-baca sessureng. Jadi untuk sessurengku yang koke pesurki iyanaritu baca-baca paccemme parekku sessureng, iya de makkeguna untuk iye sessureng makkunraie mamareki pada engka manekki napabbaraka pole Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala, atau makkutu-kutu dalleta sessureng, wedding mata gunakan iya mamare napabbarakaki pole Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala sessureng. Tata carana sessureng ko ipake maccemme sessureng, ya malani wae sisero, nakko nappai baca sessurengnge ku seroe, makkeda bacana sessureng. Tatare nappa settae laki tellu di, nappa tatare, nappa tabaca sessureng makkeda, "Bismillahirrahmanirrahim. Wae paccing asemmu waewe, nabi elere asenna nabimmu. Wala paccemme, paccemme pabbuka parekkuseng, barakka la ilaha illallah, kun fayakun." Jadi iyanaro sessureng untuk paccemme parekkusenna. Jadi iyatu siakkedua sessureng, iyanaritu pattimpa parekkuseng sessureng. Kada bacana sessureng, "Bismillahirrahmanirrahim. Utimpa mataku, pastimpa parekkusekku, Allahu la ilaha illallah, wala pabbuka parekkuseng, wala to pabbirasa sinnanu, mattutu parekkuseng ri watakkaleku, barakka la ilaha illallah, Muhammadar Rasulullah." Jadi iyanaro sessureng, dua baca-baca walaki mamare pada engka manekki napabbaraka pole Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nengka manekki najajing sessureng. Jadi melo dampeka maraja nakko engka ada tappasa sessureng, dampe-dampeki nasaba tau biasa ma tidak luput daripada kehilapan dan kesalahan. Saya selaku admin daripada Lisa Ridwan Channel undur diri. Mappammula cappa aja lettu cappa gemmetta, melo dampeka maraja sessureng, nakko engka ada tappasala. Saya selaku admin dengan ucapan terakhir daripada saya, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.